АллахӀ Дела ша вовза луучо, шен Дела муха ву хаа луучо, шен Дала къастийна хьарам динарг, хьанал динарг хӀун ду, ша шен Далла Ӏибадат муха дан деза, шен Делан сифаташ, цӀераш, маца оьгӀазвоьду и, маца къинтӀера волу иза, маца гечдо цо, маца геч ца до цо. Доцца аьлча, шен Дела вовза лууш волахь хьалай, цо доьшийла сурат Фатихьат, сурат Ал-АнӀам, сурат АӀраф, иштта къулхӀа. Амма нагахь санна ша Делан некъа тӀе аравала гӀерташ къахьоьгуш валахьа, цо доьшийла сурат Али Ӏимран шолгӀа дакъа а, иштта Ал-Анфал а, Ат-Тавба а. И сураташ дешахь цунна, ша лело дезарг, дита дезарг, муха декъала хуьлу, муха дакъаза волу хуур ду цунна Делан некъахь. Ду и до жайна, боху Дала, шена чохь цхьаллиг цхьа шеко йоцуш. Къуръан дара бахьана хӀун ду хьуна аьлча, Къуръан дара бахьана ду нах боданера серлонга баха, нах тилар чуьра нийса некъа тӀе баха, нах жоьжахатан некъа тӀехь болчуьра ялсаманан некъа тӀе баха. Цу кепара хьо дуьнен чуьра, хьо дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа дӀаваха везаш ву. Хьо денвеллачул тӀаьхьа хьо вала везаш ву, юха эхарт дийнахь хьо хьалагӀаттор ву. Хьо хьалагӀаттийча, я ялсамане, я жоьжахате гӀур ву хьо. Амма иза Къуръанан хьо тӀаьхьаваьзна хилахь, тӀаккха воьдуш ву хьо ялсамане. Цундела чӀогӀа коьрта хӀума ду иза, и Къуръанан тӀаьхьавазар. Аьлча, хьо цунна тӀаьхьавазахь, ялсамане воьду хьо гуттарен, хьо ца вазахь, жоьжахате воьду хьо гуттарен. Иза и доккха ши хӀума ду, шолгӀаниг цунах ирча а долуш. Къуръан ша хӀунда доссийра боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам? Хьайга Делегара мел дуссуш дерг шекон чохь ма хилийла хьо, и бакъ ду хьуна. Хьан Делегара хьоьга мел дуссуш дерг и бакъ ду хьуна. Хьанал ду бахахь, бакъ ду хьуна, хьарам ду бахахь, бакъ ду хьуна. Я цо цхьа дийцар дийцахь, бакъ ду хьуна, хилларг, лелларг хьалха заманахь. Я хир ду бохуш долу хӀума дийцахь, бакъ ду хьуна. Масала, хилларг, лелларг дуьйцу Дала, пайхамарш буьйцу царах, Ӏалайхимуссалату вассалам, церан хилла долу къаьмнаш а дуьйцу, умматаш а дуьйцу. И бакъ ду хьуна. Хиндерг дуьйцу Дала, эхарт де, Яъжуж-Маъжужаш богӀур бу. Я, масала, Ӏийса, Ӏалайхиссалам, вуссур ву. И шадерриге бакъ ду хьуна. Шуьга дийна долу Къуръан и бакъ ду шуна, цунах шеко ма хуьлийла шу. ТӀаккха цо хӀун дан деза хьуна аьлча, и Къуръан тӀаккха бакъ ду аьлла тӀелаца деза цо, шеко дӀа а яьккхина елахь. Цу Къуръанах ийман дилла деза цо. Цо хьанал динарг хьанал деш, хьарам динарг хьарам деш, Дала аьллачу кепара теша а тешаш, цунна тӀаьхьаваза везаш ву иза. Масала, хьо бакъдерг дуьйцуш ву, дӀавала Дела, ахь буьйцуш берш пуьчаш бара аьлча, хьуна новкъа догӀур ма дайца, дагах летар ду хьуна, холча а хӀуттур ву хьо, юьхьӀаьржа а хӀуттур ву хьо, эхь хетар ду хьуна, ванах, цо хӀун дуьйцу аьлла. Хьуна хаа ма хаьа, айхьа дуьйцуш дерг бакъдерг дуй. Ткъа ойла йой ахь, ахь дуьйцуш дерг бакъдерг хилар совнаха, ахь дуьйцуш дерг Делан къамел ду. Амма ахь дуьйцуш дерг Делан къамел далахь а, цара тӀе ца лаьцча, цецваллал хӀума ду иза. Хьо баккъал цхьа а шеко йоцуш пайхамар ву, ахь дуьйцуш дерг Делан къамел ду, цуьнгара вахьйу ю, амма цара ахь пуьчаш бутт боху. Иза цецвалар хӀума ду дера, хӀунда аьлча хьекъал долуш волу стага эр ма дац иза. Цул совнаха царна шайна вевзаш ву иза бакъдерг дуьйцуш хилар. Таханлерчу дийнахь дуй иштта. Масала, Ӏеламстаг хуьлу, шен дахарехь, вахарехь ала хӀума доцуш, цӀена волуш, хьарам-хьанал къаста а деш, Делах кхоьруш волуш, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волуш, къахьоьгур долуш волуш, вохкавелла а воцуш. Амма цу нахана иштта вовза а вевза иза, амма и бакъдерг дийца ма волавелла, цо дуьйцуш долу бакъдерг шайна ма ца дезна, и вара иза, хӀара вара иза олий, цуьнгара цхьа гӀалаташ леха хӀуьтту. ГӀалат доцуш-м адамаш-м хуьлийла яц доцуш. Масала, Муса-пайхамар муха боху, Ӏалайхиссалам: «ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون». Церан суна тӀехь цхьа къа ма ду, со кхоьру цара со вена боху. ХӀун къа дара иза Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам? Де дара, цо ца хууш стаг вера. «فوكزه موسى فقضى عليه», боху Дала. Мусас цунна туьйхира, буй тоьхнехь я тӀара тоьхнехь. «فقضى عليه», важа охьа а вежа велла. Аьлча цо тоьхна долу тӀара бахьана долуш я буй бахьана долуш. Эццахь тӀаккха Мусагара и гӀалат даьлла. Эцу кепара, масала, Дауд-пайхамарегара а даьлла, Ӏалайхиссалам, гӀалат. И хӀун муьлхарг ду? Вай цу тӀе кхочур ду, Дала мукъ лахь, доцца къаддо. Шен дукха говраш чӀогӀа хаза хилла цуьнан. И говраш дукха хаза йолуш, царах самукъадаьлла, шина кога тӀе йолуш, халха йолуш, иштта кхийсалуш, чӀогӀа цхьа самукъане хилла-кх уьш цуьнан. Цаьрца шен ловза ваьлла, самукъадаьлла, ламазан хан дӀаяхана цуьнан. ГӀалат ду иза даьлларг. ТӀаьхьа юха оьгӀазвахана, хӀара дуьненан хӀумано гӀалат далийта-кх шега аьлла, царна арш хьеккха цо. Аьлча ламазан хан дӀаяххалла, цаьрца ловзуш гӀалат даьлла цуьнгара. Амма ахьа даиман дийца хӀума дац иза. Цуьнгара пайхамаралла дӀадолуш дац цо и дарх. ХӀунда аьлча адамаш ду уьш. Эцу кепара Адам-пайхамарегара, Ӏалайхиссалам, гӀалат даьлла, шега ма баа аьлла болу стом биъна цо. Ахьа дӀаваккха веза иза. Эцу кепара Ӏеламстаг хиларх, цуьнгара гӀалат дер ду дуьненан хьесапехь. Ала ца дезарг цхьа хӀума аьлла олуш хир ду цо. ТӀаккха иза адам ду, цунна тӀехь болх беш шайтӀа ду. Цара хӀун до хьуна аьлча, цуьнгара цхьа гӀалат ваккха, хӀан, ахьа и аьлла, ахьа и дина, всё, дӀавала. Хьо дӀаваьккха. Иштта хуьлуш ца хуьлу иза. ГӀалат массаьргара долуш ду. Коьртаниг шегара даьлла долу гӀалат даьлла аьлла къерий валахь, цуьнах тоба динехь, цунна тӀех детта мегар дац. ХӀунда аьлча «Вайлул ликулли хӀумазатил лумаза» ма боху Дала. И шиъ мила ву, цхьаъ царах гӀийбат деш верг ву, важа мила ву? Юьхь йохуш верг ву тӀех детташ. Цара шинненна Ӏазап ду боху Дала. ГӀийбат дечунна, юьхь йохучунна, стаг юьхьӀаьржа хӀиттош. Эцу стегегара и даьлла хиларх, и юьхьӀаьржа хӀитто мегар дац. Къаьсттина иза, масала, валахьа, Ӏеламстаг. ХӀунда аьлча «Иннамал Ӏуламау варасатул анбия», баккъала Ӏеламнах бу пайхамаршан гергара, верасой. АллахӀ Дала и Къуръан хьуна атта ца дича, и чӀогӀа хала хир долуш ду. Цуьнан хала хилар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, Къуръан иза АллахӀан сифат ду. АллахӀан къамел ду иза. АллахӀан къамел ду иза. Масала, Муса-пайхамар боху, Ӏалайхиссалам, шена хьо гайтахь, АллахӀа боху: «Лан тарани», хьуна ша цкъа а гур вац кху дуьнен чохь. ХӀунда аьлча адамийн бӀаьрса дац ницкъ болуш АллахӀ ган дуьнен чохь. Аьлча, масала, хьо малхе хьежалой хьо? Малхо хьан ши бӀаьрг дӀачӀогӀа дукха ша сил болуш, хьажа ца ло цуьнга, дӀачӀогӀа ахь бӀаьргаш. Ткъа ойла йой ахь АллахӀан нур. Амма хьо хьажа ломе аьлла цо. АллахӀа шен нур эдна ломан тӀе кхетийтина, и лам а оццул чӀогӀа болушехь, АллахӀан нур ла ца делла, атабелла дӀабахана, дӀанисбелла иза латтаца. ТӀаккха адам муха нислур ду, адам муха хьажалур ду АллахӀе? Амма эхарт дийнахь Дала ша гойтур волуш ву ницкъ къабелла адаман, цигахь ган, шена лаахь и бала йиш хиларх тера. Эцу кепара АллахӀан сифат ду Къуръан. Амма Дала кхузехь и шен сифат, аьлча и шен къамел вайна деша ницкъ белла, бӀаьрган деша, лерган хаза, даган хьалаца, маттан деша. И АллахӀан боккха къинхетам бу. Цундела боху Дала: «Фа иннама яссарнаху», ша баккъалла аттанира хьуна и Къуръан деша, ладогӀа, дӀалаца, дагахь латтада, билисаника, хьан маттаца, литубашшира бихил муттакъин, ахь кхаъ баккхархьама ийман диллина болу, Делах кхоьруш болчу нахана ялсамани хир ю аьлла, шаьш ийман диллина болчу цу ахь доьшучу Къуръанах. «Ва тунзира бихи къавман лудда». Амма хьоьца къийса а луш, ахь дуьйцуш долу бакъдерг харцдеш болчарна Ӏазаб ду аьлла кхерам тосуш. И Къуръан ду хьуна литунзира бихи, ахь цу Къуръанца кхерам тасархьама, ийман ца диллинчу нахана жоьжахати хир ю аьлла, «ва зикра лил муъминин», амма ийман диллина болчу нахана дагадоуьйтуш а. «Фазаккир ин нафаӀати зикра», ахь дагадаийтахь, дагадаийтаро пайда бо хьуна. ХӀунда аьлча адам дицлуш ду. Эхарт дийнахь хир ду аьлла долу Ӏазабах кхоьруш волчун дагадаийтахь Къуръанций. Муха? Хьан волу хӀо меттахь Къуръан чохь хӀара ду хьуна яздина. Дала хӀо меттахь хӀара хьарам дина хьуна. Дала хӀо меттахь хӀара ваджиб дина хьуна. Дала хӀо меттахь иштта боху хьуна аьлла, Къуръанций дагадаийта. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, ахь деш долу къамел хьан даиман хила дезаш хилар Дала боху бохуш, я элчано боху бохуш, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма таханлерчу дийнахь иштта хуьлу дукхахберш, хьенехо Ӏеламстаг ван боху, чӀогӀа воккха Ӏеламстаг ву иза. И ша воккха Ӏеламстаг валахь, муххале а цуьнан хила беза бух ша дечу къамелан. Мила Ӏеламстаг валахь а, и Ӏеламстаг хиларх магош дац цунна, мегаш дац цунна хӀума хьанал дан я хьарам дан. Ша воккха Ӏеламстаг валахь, муххале а хила деза цуьнан, хӀара хӀума хьанал ду, хӀунда аьлча хӀоккхахь хӀара аят долу дела, хӀоккхахь хӀара хьадис долу дела. Я хӀара хӀума хьарам ду аьлла. ХӀунда аьлча иштта хӀара долу дела. Я цу тӀера хьадаьккхина цхьа маьӀна хила деза цуьнан, вуьшта ша Ӏеламстаг хиларх, таханлернаш къаьстина хила йиш йолуш дац хӀума хьанал деш, хьарам деш. Аьлча хьенехо и вевзаш хилчхьана, и Ӏилма ду аьлла цуьнан цӀе хилчхьана, цунна хӀума магош, мегаш ду хьуна де ахь, хӀа, и мегар дац, иштта къамел дан йиш йолуш вац цхьа а. ХӀа, мегаш ду хьуна бахьа цуьнан бух хила беза, мегаш дац бахьа цуьнан бух хила беза. И ийман диллина болчу наха шайн ийман кхидӀа лардо, хӀунда лардо? Шаьш и ийманна лар ца дахь, шайн жоьжахати хир йолу дела. ХӀунда аьлча ийман ахь дилларх тоьуш ма дацийца. Ийман ахь дилларх тоьуш дац, ахь лардан дезаш ду, хьо валлалц. Хьуна дийр Ӏибадат маца дӀадолуш ду? Хьо нагахь санна кхетам чуьра ваьллехь, хьайга хӀун дуьйцу, айхьа хӀун дуьйцу ца хууш. Я нагахь санна хьо кхелханехь веллехь, тӀаккха дӀадолуш ду. Амма хьо кхетам чохь валахь, хьо дийна а валахь, хьуна тӀера Ӏибадат дӀадолуш дац, цундела боху Дала. Масала, цхьа хӀума деш ву хьо, хьо ийман диллина ву. Ахь деш дерг нийса дац. Кхечо вогӀий олу хьоьга: «Хьажал, ваша, хӀара нийса дац хӀара, ахь деш дерг галдаьлла ду хьуна, хьарам ду хьуна», олу. Хьо Делах кхера а лой соцу. «Хьажал, ваша, хӀара иштта дан деза хьуна, иштта дан ца деза хьуна», хьо Делах кхера а лой соцу. Я ахь дан дезарг деш дац хьо, хьо Делах кхера а лой, и дан дӀаволало хьо. Аьлча Къуръанца хьуна кхерам тосу, хьо цуьнах ийман диллина хиларх терра, Къуръанна тӀаьхьа возу. Дита дезарг дита а дуьтуш, дан дезарг да а деш. «اتبعوا», шу тӀаьхьа хӀуттийла, хӀай ша долу нах. ХӀоранга деш къамел ду хӀара Дала вайга, вай сий деш. «ما أنزل إليكم من ربكم», шайн Делегара шайга доьссина долчу Къуръанна тӀаьхьа хӀитталаш. «ولا تتبعوا من دونه أولياء». Шена гергахь кхечу нахана тӀаьхьа ма хӀитталаш. Бехаш бара али, я кхералой, я бохкалой, Ӏегӏалой, тиллой ма хӀитталаш кхечарна тӀаьхьа. Цхьаьллиг царна кхечунна тӀаьхьа ма хӀитталаш. «قليلا ما تذكرون». Ма кӀезиг ду-кх шу ойла еш дерш, дагадогӀуш дерш, ийман чу догӀуш дерш. Ша хӀара къамел дан ма до шоьга, амма ма кӀезиг ду-кх шу, боху Дала, ша бохучунна ладугӀуш дерш. Ахь нагахь санна стеге аьлча, АллахӀ вуй хаьий хьуна, хаа дера, и хӀун къамел ду ахь деш дерг, эр ду цо хьоьга. Хьуна реза воцуш хир ву иза, ахь шега и хаттар дална. Амма дӀа кего даьккхича, и хир ву цо АллахӀца ширк деш. Накъост лоцуш. И воцчун кхечун кхойкхуш хир ву иза, я доьхуш хир ву иза, я тӀетовжуш хир ву иза. Я цо ма де аьлла долу цхьа къа деш хир ву иза, дин чуьра ара волуш долу. Масала, керстанахана балхахь хир ву иза, дин чуьра ара волуш къинойх къа ду иза. Амма цу юкъа йолу АллахӀ цхьаъ ву бохуш лелаш хир ву иза. Цо цуьнах аларх бала пайда буй, бац. Аьлча цо АллахӀах теша боху, тешаш ву иза АллахӀах. Амма АллахӀца керстанал деш тешаш ву иза. Я кхиниг, АллахӀах тешаш ву иза, амма кхин хьукам хоржу цо, кхин хьукман тӀевоьду, кхечуьнга кхойкху цо. АллахӀ цхьаъ ву цо, амма цуьнах бала пайда буй, бац. ХӀунда аьлча АллахӀ цхьаъ вачо, АллахӀе бен кхайкха, деха, тӀетовжа, вай хьалха дукха дийцина иза. Хьукам леладан мегар дац АллахӀан бен, цуьнга бен. Ахь собар делахь, боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хьол хьалха дӀабахана болу пайхамарш собар дарх терра, улул Ӏазми. Уьш муьлш бу хьуна аьлча, уьш ша вай хьалха бийцира, уьш бу Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта вай пайхамар а, Ӏалайхиссалату вассалам. Аьлча хьол хьалха дӀабахана болу пайхамарш, царна хало хилла хьуна. Хьуна а ю хьуна иштта хало. Цара собар дина хьуна, уьш гӀарчӀа чекхбевлла хьуна, хьо чекхвалалахь, боху Дала. Иза а юха а муха ду хьуна аьлча, вайга деш къамел ду. «قم فأنذر», боху Дала. Хьала а гӀаттий, дӀакхайкхаде. Вижина ма Ӏилла. ХӀора дийнахь а ийман диллина волу стаг хила везаш ву, шегара цхьа пайда болуш ислам дин. Цхьаллиг цхьа де дала йиш йолуш дац ийман диллина волчу стагах, ийман диллина волчу стеган цхьаллиг цхьа де дала йиш йолуш дац, ша цхьа жима бина, пайда бина боцуш ислам дин бусалбачу нахана. ХӀуъа дина цхьа дика дина хила дезаш ду цо исламан дин. ХӀуъа бина цхьа пайда бина хила безаш бу цо бусалбачу нахана. Хила йиш йолуш вац бусалба стаг шен де я буьйса дӀадохуьйтуш, шегара баьлла пайда а боцуш я бусалба динна, я бусалба нахана.